Oke. Sudah siap menyaksikan penampilan? Oke, anak mau beli gold jubi. Emang udah sebentar ya. Thank you.
Saurul. Ramadan. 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 Ramadan.
motor lagi. Bisa kita masih melihat rumah. Masuk. Iya, kita ada di sini kok. Enggak di sini kok ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ceritanya ayo. Ceritanya gimana ya? Suremi ayang na daw na. Ayaw na lang yan sige. Ama,